Hola amiguitos, bienvenidos a mi canal. Hola amiguitos, en este video vamos a hacer números de Facebook. Este. Este es el 1. Este es el 2. Este es el 3. Este es el 4. Este es el 5. Este es el 6.
ver cuántos nos quedaron los dos números. 1,